La kajeno re na le ena mme ma Moduane Rampeta ya ileng a re roma le rona hore re tlo mo batlela lerato la hae tsatsing lena la kajeno. Mme dumela ka o amohelana la Pelo E Ja Serati. Dumela mme. O phela jwang mme? Ya phela wena o phetse jwang? Tsatsing la kajeno ha le lenano leo e ikutlwa jwang? Ha ke thabile. O thabile? Ke galo wa tla ba mo. Asa khala ho na hai kwa o la ka ba hlalosetsa go wa tseba tsatsing la kajeno ke batlang ke lo galo ka Pelo E Ja Serati ka mola nke ke bue le bona ke bona ba ka ntukisetsa dintho tsa ka jwang. Ya mme ka bua le bona. Ba ile ba o tshehetsa ka ba ile ba kae? Ba ile ba ntshetsa. Le bana ba o tsheditse. Wa tseba he bana ha ba thabile ha o le teng o tsebe ke tlhonolofatso e kgolo bana ka matsi a mang o tloa o tla ebe bana bona ha ba thaba ke wa tseba mme ko letsa ka tla o le mahlona sa senela ka jone ke sepa gore ntho le ngwe e tla tsama hantle mogana modimo tla o tlhonolofatsa le wena o fumane seo pelo ha e se la balabelang. Ke kopa o lo dula tafoleng mane mo tla ba dijong tsa motsheare le ntate o re logisetseng yena ke se re bone he mme o se a le teng wena Sesotho o tlo bona gore na yeo re mo lokiseditseng mme ena ke mang ho tswa kae le gona ena tsa senna ka jene ditabatabelo tsa hae ke difeng lenano lena la Pelo E Ja Serati. Ha jwale re na le ntate ha le jwetswe tuke le ena tsa senna ka jene lenano la Pelo E Ja Serati le ena o lenne a re roma hape hore re tlo mo batlela ke a tseba na bana ke re hape empa hore re tlo mo batlela lerato la pelo ya hae ntate tuke mme wa ka ho phela jwang phela mate mme phela ke teng o teng mona ke teng mo hape maikutlo ke a fe maikutlo ga anta tshwana le pele ko gore fela ke batla molekane e ke tlo phela le yena se ke tla mo setsa sona o ikutlwa jwang fela tsa senna ka jeno utlwa e ka gona ntho e tla etsala ke thabile ke tsena wa tseba nna ke a rata ha o thabile ke a rata mme ke tshepa gore le tla ga o tswa mo o ntse o thabile ka lebo ntate ai ke se ke go senyetsana kontate ke kopa o lo dula mane tafole mo tla ba dijong le motho re lokiseditseng yena mohi he ba se ba fihlile bobedi ba bona mme ba tlo dula ba be dijong tsa senla ka jeno ba buisane ba tla ya ka e motla e mong ka diboko ba tla etsana jwalo ka bona hore na dintho di tla tsama jwang tsatsing lena la ka jeno Sesotho he o bone na ho tlo etsalang ho Pelo E Ja Serati. mme ntate o a phela ke a phela tswa nna ka le bitso ke ntate ha le bitso tuke ha e so ke mkhotlo mane sa ke se bitsa mpopa ha e bona o tla ntho mkhotlo ana o mme nna ke mme wa Moduane Rampeta ha e so ke nna sa rata bwana hansi mme ya gola lebaka leo ke tlileng a lona mona ko gore ke entse kopo go Pelo E Ja Serati e mpatlise mme e ke tlo phela le yena sebakeng se ke se boletse jwale ka nnete ba nketseditse molaetsa gore ke tle re tlo kopana ke ka go kopanetse jwale ka nnete ha ke sheba ke a bona ka nnete ehle ba phethile taba ene ke e kopile jwale se tla batla bona wena o reng nna ke kgahlue ke hloka mme ke ile phela le yena ntate nna ke a ukwa ha ke na bothata jwalo ka ha le nna ke la nna ka kopa ho bona hore ke nne ke batliswe motho wa ntate a dina go tlona le bothata a fela go kgotsofetse ke gola e nngwe ke sileng ke gore nkile ka ba le molekane jwale ga ba le bana ba babedi le yena ba banana ba ntse ba le titšhela ba se teng matsong se ba itshebetsa jwale a tšhese ge a wa nako e telele gagolo go dilemo tse di ga ba 20 di go feta moo a se ge a gwane
o yi bona o se ya inde qetwa wa a ikhala ha mai khala nteng ka bona a hle tota ona yo tswa di loka ka ho ke ka qetwa go ke gachi ke twa ke batle motho eng ka phelang le yena ke re tle ga ho mpotsa putso ena a gona ke na le mang ke na le ma be sentse go boetsitse che bona ka tlhausa ona wena o ya ntate nna ke na le bana ba bagago fela ba babedi bana ke ba tshwileng wa ngwana na o nyetswe wa moshanyana le yena o sa nyetse sa phela ha hae ke setse ka ngwana a le mong wa moshanyana wa 11 years ntate o ile a hlokahala ka 2018 ha sa le ka nnete ke itulela fela ke le tjena na she ke le motho ntse na le go ntate o a molekane molekane wa ka o la hlokahala ka 2018 na wa tswa ona o phela ka phethe go la utlwa ona tse ka nna wa mogolo ba ile ba mpolla ke la ka tse a tseba o utlwa o sena bothata ba mogolo ha bo dumellana ha ke na bothata ane wa hawa moshanyana ona tse o ka ntse ke dula le yena masego mo o le masego mo gana school o ntse ya sekolo dula malaene ka pa dula maleng hao ke malaene o di malaene yare masego mo o dula o etsang ke ntse ke dula masego mona ke sebetse ntse ke ya khotsa mosekwanana Newcastle ha je o suka hae mo ka po ntlo na teng na tjena ke hae mona ho na jeno hae mo ne ja no wa hawa o temo ka school o balang we was standard 5 le wa jeno hloka bana tsela pele ne wale ha ja o dutse fela ho diretho na tjena ntse ke dutse fela re rente ke mo patala ke ntse ke sukula jalo ka motho wa mme wale ngwane wa hawa le mo le mo 12 level 11 o tla khahlwa go na kwengwe ha se re dimelana o phela ya mokhutlong ka batjha o ga o hloka go mo sia phela ma ka phela nteng o tla phela le nna hobane ha ona motho a ka sala le yena batswadi ba kae ba hao ha ba sa phela solo monzi ke setse le moholwane wa ka le ya nhlahlamang yale a tshana o dula ka dikgotsofetse ka nnete ha ke na ditaba tse ngata ke batla ho tseba hona wena o ntlhalosetse na motho a jwang le hore na wena o batla motho a jwang gore dintho ntse go o ntlhalosetse hona o itse o batla gore motho gore tle be wa khotsofala hore na a etse jwang a ja holo ya pele go fela e hloka motho a nhlomphang le nna ke mo hlomphe a che ha ke ntate ya nwang jwala ke tshobalo ha se le go ke go ska no empa ke ke tla tlhalosa se o ke le nna ke le sona ha ke motho a metswalle ke ntse ke tsa mabaka a go tshege phele bophelo bo tswele pele jale hle go nna go na o batla motho a buang ke batla mme a makgethe hle ke makgethe a go nna ke mongwe ka pele ha eo ha ke batle dintho tse ngata tshele mme a tsebang o etsa mosebetsi e meng mosebetsi ya mme mengata empa bonyane e mmalwa yona a tsebe wena bonyane dintho di sentse ka gantšhe bonyane ntho tsa Sesotho o ka gantšhe ena ke a tseba bo masimong ke mosebetsi o ke le nna ka hola ntse go etsa lapeng ya go ntwe che bo ntwa bo hodile go ga yona ka nnete ha ke tsebe hantle masimong o tswang hao ba hlaola go kutula mosebetsi re ntse re o thusana motho mongwe ha ja ha monyetla o hlaha a go kaya kae wa tla tshwantshwa matsogo kaya se le se go le haholo ha ne ke hloka mme ya ka nna ke a ite mo tlo tla gola ha se mo puya di mo
ke hlile ga ke ya ntle ke se ba se hona jela mo ga tjena ke bone hore se ithugubetse ha ho ka makontraka ile ndo ke bone hore ho bomme ba ka ratang ho sebetsa ka ba ho pheya ke ba ho tsa tengwe le ngwe ka batla ho etsa e ba ngotse ho etsa hle dintho di batla di budeile haholo ha se le mo tsena o tloa o ya ka e pa makoloi ya tla pa makoloi wa ke ma o tu fela ke lo ga ha ba o dirisa dijo se tse ga o kwa ka tlomo tsha hana go sentse ya ka tla go ka ona wena di a tsa motho mo le mo na semelo sa hae ona o ha se ntho mo le mo ka sebetsa ta ona semelo sa hao ha o ntso o phela wena o ka ka wa etsa ma je wena ha re tla kona o ntate o ga tata jwang nna le tla go la bontate ha ke batle ntate ya dikgathatso ke batla ntate e re shebisanang ha phoso e teng e senga ngotle ha ke batle go otlwa ke tsaba bohloko ka nnete ha ke batle ntate a bohlola ha phoso le teng go dula fatshe o mpontshe phoso ya ka e ba go fositse le se botla ntlatsa o nketsetse magata fela o me a tswa go patshalo ha o ntse phoso ke a tsema o ile go tsa tso di buang ke tso le nna ho nna ta di etsa ha ke ntse phoso nna ta ntse tshwana le go nna ke etsa mohlala o ntse phoso ka bo ntse phoso o sa ga teng ga go tla la fatele nna ona mo hela wa go ke le go ha o nna magata mo ga ta pula ya hao lo ya nna ke le ka ithuta bophelo mona gore bomme batho ba bara se bopelo ke le ka ithuta ntse ona ke le mo se ke tsaba ntse ngata haholo la go nthetsa o go tsang go motho a mme hangata go ke ithuta bana ga bana hangata tshele le bomme motho ha se re se itseng o tsaba bara se bopelo le ka no ai pata hlotla ba inde fa hang ha o bona tabana nyolla hlo le bomme ba bana le taba e balo ile re ha nna khanda be nyina go je na wa nthetsa fela na ke motho ya ka bua itle ke a bua ha motho ntse potso ke mogale ya mmontsha itle ha ke motho a itse bo shapa ke sa tsang ke khoma dilema motho a me a sa jui o a hlokomela ile go ke mo dintho tse tsa tsetsa hale empa ke ga o sotla bona sentse ga se ga pero a ke nda da shapa fela ke tla mna thabileng na ke mo da ta mo bua haholo ha o sa bua le tla ba tsamaya ba le mo thuti tu mantsi a thuti tu o bua fa hela ntela I think ai mo kan di hle ha ba o lo lo nya mis ke ba tamna a puturile a bona na gona khotso ya tsini da khotso ha se ntwe mo dimo o ka reng ka bateng a ko mo dimo ya bona ko batho ba di bopeo e hle na le ntwe ne a go fumana gore motho na ko ene ha e tla go ga se tsine ko fa ka ka bua ha sa kwata sa e bopetse fapaneng o gore empa na ko ya ha le tenya o thaba sa tse re thabe go mona ta ja na ke bua ngata batho ha re bua le ka di mhlomong jana ke tle mona ke tloga molekane na na mabaka mangata haholo e motho ke la ngona ke bona ngata e ka bua hampa je be ke a tsa ntwa di comment batho ba don't comment je re tsana batho ke le mosebetsi ha di le mona signal le mo tse ka ban 20 no feta mo ke le mo jare ha ke batla ha ka ba o tle mona jare o tobetse re ntse dilemo tse di ngapetse na tse seng ke dinkile o ntse ga ke sa yelo bisa gore le gore e le ntho e e tsala ha ke go gore ha bosubo sa o so da ntse di tlhopha na go ya gona e re tla itlhopha yona empa sentse ke kopa ga di a ska ba wa mbela dilemo ya le tse seng ke dinkile wa bona sentse ke na la go ngata na o tsebe se ke tlhaletse di mo ke anteng se le tsana go ngana gwa la ka bang buisa na go ikana ga ina go nyane tshaka tsena o tla re mpa ya ga ta bua ke kopa o botsa ona o iphidisa ka eng ka di phofolo semba na ba di ntse ke tshwaretse matlo ka mola pudi a
ke nngwe ya dintho tse ntse di kenya tjhelete bakeng sa hore ne ke phela le ho phedisa. Ke kgola e nngwe e batlang hore ke totobatse yona ke hore ke na le banana ba babedi be ke ba ratang haholo, ba holetse matsohong a ka ke ba hodisa. Bona tjela ba mafiteng mane a moholanyana ho e mong ha ba so nyalo ba le ba senyala lapeng ba le babedi. Ba rata haholo ja maoba ke thewa hae kwana ke theoile la bobedi ka nnete ba e bang kope tjhelete ya hore ba kopa motlakase ba ga ena e mong a se kgone. Jwale ke ka nnete ha ka nthusa fela ka hore o ntumelle nne ke tswele pele ho ba rata, le nna ke tla o dumella o tswele pele ho rata eno wa hao ebile ke mo kenyeletsa ho bana ba ka tla bo ntlhomphile. Ha e ka ba tla ga o fihla jwale ha ba letsa ba re ntate ne re kopa motlakase o fedile hehe, jwale o njwetse gore ke bona ba mosadi e mong ka nnete e tlile re a tloha mo sentse re ya gwana hona mona ke be ra gwana le kwana ga ya gwana hona mona ke tseba gore o tlo mpatela fela sentse ke o jwetsa gore le bomme ba mametse ke re e tlile re qabanye ke ba rata haholo ba hodisa ba banyana haholo ma bona o sile e ne mo ile ha qala o dula o ska kwa mthanda ha ka hodisa ngwana qala o dula na ke bothata bo bang jwale ba ngata haholo ho no ha jana ba tseba ke tlile mona bana ba thabile hampe e le ba tla o rata ke ba ke ka fela o ke ka ntse o sampa ntloisa bona jwale le ka bomme ba ba ke bu bomme ba mantsa ba ba msadi e mong o tseba nna ka dire nka o tsho fela a hle ka hata go se go ira ra ba tle ke bua se mo ke tswa bona batho ba di hla di commenta mana ntse le mo tluya nga ke e le ke tshotse ke ile ke tile mo ke ga bona ka bona ke ba rata hona ho ba bua tsa ya nna ke batla tsamaya ke ya ga o teng ka ba ka ka ha ka ha ba ha mtras ka o bua ja ba ka ba ha mtras a o ka nna bua ntwa tse ngata ke sa di utlweng hle o tla ba go tswe hle e tla qala na go senya nambo tsa tse dintse na tsona ka tla di sebetse hantle ba ha ka bona se sa ka tona ba ka nne ha hle ha ina ntsha hantle nna ena ha o tlo mo ga na tse ngshenya ha ba wa mo ruta o isa acha ayo di sa nan phofotsa di phela ja ka teng ha di na hin tshedi na hin ma tswa bana ni ile motho mo kana tlhokomelo bana jwale ke a sebetsa le ha dina phofotsa ya motibong ke gola ho isa go khalla metsi ka pona ona mona ke barbara ja ka teng mo ha ke na mosebetsi o ngata mo shanyana mpa ke a mo hloka ne bana ta ga thusa e ka ga ke bile ngwana na ga khalla metsi ke o tla ga metsi nna ke be ka se ke nna ke ga metsi ke a pompong ke tla thomoleng go na o mpala letsi ha ona ntse ke sa yetseng go ha ona ntse ke sa yetseng go tloga o pheta semane go a tswa o di ngwana ntse ke sa yetseng ke mpa ke ipatela molekana fela ke ntlhokomela fela go tshwara tsa se gatse go hlatswa go alola go isang ke re ke tlogang fela go tshwana le ya ke tloga mona ke ya mosebetsi ya mo ke yang teng o sa le wa lola ha ja hle ke tshwara thata haholo ha di ya mosebetsing nako nngwe tlile ja mosebetsi e hle ke se ke sa lola fela ra go magete manna ke khuta sentse ke go bala go sentse ke go bala ke a lola go sentse ke go bala ke a lola ba go ke phete mo se bizuru fela wa go a ke ga twa di haka lo fela ke twa ngata se ke twa twa o yanda ke na twa ding apa ka bona mo sa busisana umputsi ga ke na tse ding tsohle tse di buang ka fela di tla phethahala ntate. Bana ba hao ke bana ba ka le ba ka ke ba hao. Kgethollo ha se ntho e tlamehang hore e be teng baneng. ha o so sa phethahatse sa tswa o tswela pele ha o so sa phethahatse taba tse di buang tso di buang mo o tla khutela ho bo mme mo le ntate hore kana di tle ke tlotso phethahatsa ba ke tla go lona ja ba le ya ba ka bo tlo tsa ba Ko ba ke tsaya ke tla phethahatsa wa tseba a ja o bo tsa le mo di kae 51 oh wena tsa hao di ke 59
ha re utlwe hore na moeti wa rona tebello ya hae ke efe. Ke batla mme ya hantle a dilemo di ho tloha mohlomong ka ba ho tloha 30 ho ya ho 45. Bonyane ha o thona le bana ba bangata ebe ba babedi. Ha o ba baholo bonyane o se ba feta 12 ho ya hodimo, bonyane be 12 ho ya tlase. mme le bile dijong le ntate ebe taba tsa lona o bondi tsamaile jwang? Ha di tsamaile hantle ka nne. Di tsamaile hantle. O tsa ha o tsamaile hantle ke kopa mpe ke tsitsinge hantle ke itlhophe ke batla utlwa taba tsena hantle. Ho bana hore di tsamaile hantle? Di tsamaile hantle hobane ke tla re dumellane ka ditaba tsohle tse neng ke di bua le nna di bua. A ko mpolelle hantle ntle ke eng se o thabisitseng ka taba tseo ntate a neng a ntse a di bua? Ke tla ga se nthabisitseng ke hore ditabeng tsa hae tsa neng a di bua ho utlwilele ntate a nang le lerato. E leng ntho ya bohlokwa. Le hore ke ntate a ratang bana ba hae. Ke utlwile ke thabetse tseo haholo. Jwale ntlha ya bophelo ba hae le ka moo a phelang ka teng o bona e le motho e ba mohlomong le tla kgona hore le tsamaisane tsela ya bophelo mmoho? Mme jwalo. A ko mpolelle ho tloha ha jwale ke a tseba he taba tsena ke bolele ke re taba tsena hangata di etswa ke bontate, ke bona batla rena ha re se re le mothating mo re nka mohato ona le ona, wena ebe wena se pelo ya hae ka se labalabelang ha jwale bakeng tsa hao le ntate ke hore ho etsahaleng mohlomong ha le tloa mo le tlo rera ho etsa o batla le rere ho etsa? Ha re tloa mona ke a kgolwa ke hona nna ka nna ko hona re tlo tla ka hore na mohlomong na taba tsa rona di tla phethala ha e le neneng. Ntlheng ya hore mohlomong le iphumane le se le phela mmoho? Mme ke le buile haholo, ke thabile ha wena o kgotsofetse, ke thabile ha wena le wena o utlwa hore tsatsing la kajeno he ditabatabelo tsa hao di phethehile. Ke a leboha mme ko lla ka letsa ka tla ola mahlono le ntate. Ke a leboha mme o di beile jwalo Sesotho he ka tla utlwa hore na ntate ena o tla di beha jwang. Ho tlo he ntate na taba tsa lona di tsamaile jwang le beng? Taba tsa rona le mme di tsamaile hantle ka nne ke kgotsofetse haholo mme. Ntho e kgotsofatseng ke gore ke bona le mme a dilemong tse hantle a seng a sena dikgathatso. Jwale ka batho bana ba moraorao tjena ehlile ba dikgathatso tje. Le haeba wa nwa sane o tla nna nkele mmamana tene le ka tlung ena o tla mathana mala bashanyana tje se ba tlo etsa tje le mosebetsi di utlweng a e bolela tje ke Mosotho ka nnete, ke motho ya nene a tshwarang jwale ka lwena o la bolela batho o mpolele wa tseba ntho e ke ratang fela ke a kgola ke rata poso sele yone ya ke a bona a hlile tsa tsena o na le poso sele bohale bo fedile. Wena go mpolelle ebe ho tloha ha jwale o batla ho etsa leng pakeng tsa hao le mme le tlong ka mohato ofeng? mohato re tle o nka ke gore nna ke hloka ho nyala ga ke hloke ho nyala le gore ke tlile mona ke le ntate ke hloka motho e ke lo phela le yena e seng yena re a be ka ke mo utlwile a re o dile masego mona jwale ebe o thare nna kwana mokgotlong ke nnete ke a utlwa o haile mokgotlong fela ba re e tlile nto ke e tlhokang ke go nyala se go nyala ebe o bolela hore le haeba o dula masego mo mme o sebetsa masego mo a ska a tseba hore na mosebetsi wa utlwa ka potsa haeba wa sebetsa a ntsha bothata ha o sebetsa ke re tla nna nna ke le ho fokwa ke kene koloing ke re tshake haeba mhlala haeba ke re o kena sekolo ngwana o kena sekolo mona ke be ka ga sise ngwana sekolo re ka re maikutlo ha o ke a fetsa tsene o kgotsofetse? Ke kgotsofetse haholo mme.
ke kgotsofetse haholo ha ne le tsemeng ee ona ba tlola ya kwana ke thinte da hey ye kgomo kgomo bile jwale tsatsing la kajeno lenaneong la Pelo E Ja Serati mme ntse re le ka mona ka Thetsane Office Park Donna at Balus Chef School and Hospitality mana mo kitseng he o katla le lelapa la hao le katla la tla fumana dijo tse monate mana mo kitse ba tla o shokela ba kopanyetse tsona hantle tseba he wena ha batla ba teng lenaneo lena so ka se etsang he go hore o ka re tshwara ka mohala o ka di ofising tsa rona LNBS kapa wa re ngolla le ho gona re tlo batlela lerato la pelo ya hao ke re ba file mona pulang ha re kopana nakong e tlang ho Pelo E Ja Serati get a partner ha be khotsa